Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрадыл сӕххӕст 25 азы. Уый фӕдыл сыхаг паддзахады сарӕзтой цымыдисаг мадзӕлттӕ. Дзарцъемы полигонмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Суанг ма уазджытӕ ссыдысты Абхаз ӕмӕ Донецкӕй дӕр. Бибылты Анатолий та се ппӕты дисы бафтыдта. Равдыста йӕ арӕхстдзинад хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй. Алайнаг паддзахадӕй бакӕсинаг хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоныл абон айхъуыст гуыпп ӕмӕ гӕрӕхты хъӕр. Уӕвгӕ тӕрсгӕ ничи фӕкодта. Адӕмӕй зыдтой, Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад Дзарцъемы полигоны сарӕзта ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ахӕм хуызы бӕрӕг кодтой сӕ паддзахады 25 азы юбилей. Уӕрӕсе, Абхаз ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр саккаг кодтой мадзалмӕ ӕмӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ. Ӕхсӕн фӕзыл министрады ӕппӕт хайты службӕгӕнджытӕ дӕр равдыстой сӕ уӕнгдыхы ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинад. Ӕвдисӕн тох цыд 30 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ полигоныл равдыстой цымыдисаг хӕсты архайд. Алыхуызон тохы гӕнӕнтӕ равдыстой ахуырадон центр Барсы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Мадзалы архайджытӕм каст Хуссар Ирыстоны ӕфсады сӕйраг командыгӕнӕг Бибылты Анатолий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, абон хӕстонтӕ сӕ размӕвӕрд хӕстӕ иттӕг хорз сӕххӕст кодтой. Командӕтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ, хӕстӕ ӕвӕрд цӕуынц ӕнцонӕмбарӕн хуызы. Командон сконд сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕууӕнкджынӕй. Хӕцӕнгӕрзты ӕппӕт хуызтӕй дӕр нысӕнттӕ пырх ӕрцыдысты. Ӕфсӕддонтӕй уӕлдай ма полигоны йӕ арӕхстдзинад равдыста Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уый хӕцӕнгарзы цалдӕр хуызӕй акъуырдта мӕнг ныхмӕлӕуджыты. Уазджыты хсӕн уыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Владимир Кононов. Уый фыццаг хатт ӕрцыд Алайнаг паддзахадмӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хуссарирыстойнаг арми полигоны стыр арӕхстдзинад равдыста. Абоны мадзалы архайджытӕн сӕвӕрӕн ис иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Абон полигон Дзарцъемы ӕрмӕст хӕцӕнгарзы ӕхстытӕ нӕ хъуыстысты, фӕлӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Абхазы Республикӕйы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Беслан Цвижба Хуссар Ирыстоны армийы ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракодта ӕмӕ сӕ фӕхуыдта Абхазимӕ сентябры Уӕлахизы бон сбӕрӕг кӕныны мадзӕлттӕм. Ӕртынӕм сентябры фӕнд кӕнӕм парад саразын. Баст уыдзӕн нӕ Уӕлахизыл 25 азы кӕй рацыд, уыимӕ. Уырдӕм нӕ ӕрбахонын фӕнды Хуссар Ирыстоны фистӕг ӕфсӕддонты колоннӕ дӕр. Уазджытӕн ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕн ма фадат уыд ӕфсӕддон хӕрӕндоны хӕринӕгтӕй саходын. Зыхъуаты Жанна, Хъодзаты Дзерассӕ, Цъехты Джони, Харебаты Арнольд Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагондӕй Ирыстоны хабӕрттӕн.